Tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou tātou i tō tātou Atua, i tōna pārururaʻa ia tātou, e ʻua hōroʻa mai te hōʻē mahana ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei mai roto atu te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nānā i tō tātou mau mata i niʻa, e ʻia ʻite, e ʻia tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, i te roaraʻa o te mea hōroʻahia mai nō tātou. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime poʻipoʻi. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te roro uira, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha, mai roto atu te mau tāvini. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e te mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu te mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou, e ʻia faʻaroʻo faʻahou mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E i rotopū tātou te taeaʻe Teriʻi, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na. Tae noa atu te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na. E tae noa atu tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, nō te nau taureʻareʻa, Tioti, Tauhiti, tae noa atu te mau tiʻa roti e rohi nei i roto i tā tātou pū, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, e tae noa atu tō tātou ʻorometua Zilo, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e tuʻu tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e nāna e arataʻi, mai roto mai te pure a tō tātou taeaʻe Teriʻi. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, e Iehova ē. Teie ïa mātou i mua i tō ʻoe aro. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō tō mātou taeraʻa mai, nō te mea te tumu te reira, nō tō ʻoe ïa hinaʻaro. E ʻo rātou tē faʻaroʻo atoʻa mai ra te haʻapurororaʻa parau, ʻo nā ʻoe, ʻia nehenehe te mau tariʻa atoʻa, te mau ʻāʻau atoʻa, ʻia pārahihia te mana o tō ʻoe Vārua. Tē tāparu nei mātou iā ʻoe i teie taime nei. Mātou i mua i teie faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa i tā ʻoe ra parau, ʻia nehenehe te mana o tō ʻoe Vārua ʻia arataʻi maitaʻi ia mātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa. E tauturu rā ia mātou, e ʻo rātou e faʻaroʻo mai ra, e te mau taʻata atoʻa o tē hinaʻaro ʻia pārahihia te mana o tō ʻoe Vārua, nō te mea e fātata ʻoe i te hoʻi mai. ʻO tō mātou ïa e ʻoaʻoa nei i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea tē tiʻaturi pāpū ra mātou, e nā ʻoe e faʻatere ra ia mātou i teie taime. Fāriʻi mai tā mātou pure e te Atua. Te vāhi e raʻehia atu tā ʻoe parau, ʻia maitaʻi atoʻa rātou. I roto i tō ʻoe iʻoa tō mātou Fatu Ietu, e ani atu e mātou i teie pure. ʻIa tāmā ʻoe te hara atoʻa, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia matara maitaʻi. ʻĀmene. Nā roto i tā tātou pure, te taeaʻe Teriʻi. E nō reira, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tei niʻa ā tātou i te haʻapiʻiraʻa pae, hou rā tātou e haere atu ai i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie te nūmera 00 49 45 59 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō te faʻaravaʻiraʻa, nō te tautururaʻa i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa pae tē faʻahiti ra te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma ē, mai te teʻoteʻo e tae atu i te haʻehaʻaraʻa. E tā tātou ʻīrava tumu i roto i te Taniera i te pene 3, te ʻīrava 3, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai nō te taime mātāmua, nō teie review-raʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 3 te puta Taniera i te pene 4 ē. E tāpaʻo rahi mau ā tāna, e te pūai rahi mau tāna ra mau piri i tōna ra pātereia, e tiʻa ia i te vairaʻa, e tōna hau i terā uʻi, i terā uʻi. I muri mai i te reira, hiʻo mai na tātou, e ʻere ānei Papuronia te Rahi? I muri mai, faʻaarahia nā te perofeta, i muri mai i te faʻatereraʻa o te teitei ra, ʻo ʻO tā tātou ia e hiʻo mai inanahi nei te Fredo, e tē faʻahiti nei te puta Ieremia, i roto i te pene 18 i te ʻīrava 7, tae atu i te ʻīrava 8. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, alors, Jérémie chapitre 18, versets 7 à 8. Tē taiʻo ra, ʻia parau vau i te hōʻē fenua e te hōʻē pātireia i te tahi tumuraʻa, e te faʻaruʻeraʻa i raro, e te haʻamouraʻa, ʻīrava 8, ʻia fāriu ʻē mai rā taua fenua i parauhia e au ra i tāna ra mau parau ʻino ra ē, e riro atoʻa vau i te tātarahapa i taua ʻino i manaʻohia e au e tuʻu i reira ra. Taeaʻe Fredo, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, ʻua rave mai tātou te hiʻoraʻa o te ariʻi nō Papuronia, ʻoia hoʻi ʻo Nepukaneta, e tae noa atu te perofeta Taniera, nō te hōroʻaraʻa mai i te tahi hiʻoraʻa, nō teie ʻāʻamu, e nō teie hiʻoraʻa, e nō tātou hoʻi rā atoʻa i teie mahana. Nō te mea, e ʻere noa teie pāpaʻiraʻa nō te ʻāʻamu noa o terā tau, hōroʻahia mai ra teie parau nō tātou atoʻa teie mahana. ʻIa nehenehe e tātou ʻia ʻite, e aha te vāhi ʻāpī e roaʻa ia tātou, mai roto atu i te parau a te Atua. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi, parau mau. I au paʻi i te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i roto i teie parau tā te Atua tā Ieremia e faʻahiti ra, mea pāpū maitaʻi hoʻi tō te Atua terā hinaʻaro. Mai te peu ē tō te nūnaʻa, e tae noa atu ā tō paʻi te parau o te reira fenua, te ʻoreraʻa e auraro, e hau atu ā, e peʻe i te mau faʻaueraʻa a te Atua, ʻia parau nei te vaha o te Atua e tupu. ʻIa hiʻo tātou i te tahi hiʻoraʻa, nā mua e haere mai tātou i te parau nō teie mau taʻata hau atu ā nō te ariʻi ʻo Nepukaneta. E hiʻo tātou i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. ʻIa hahi ʻē paʻi rātou i te parau tā te Atua i hōroʻa ia Mōte. ʻAore rā ʻia faʻahapa rātou ia Mōte. E tē ʻite ra tātou, ʻo te reira mau taʻata i te rave i te reira peu. E parau au e rave au i te tahi hiʻoraʻa, ʻo Kore, mai roto mai hoʻi i te mau ʻāti Revi. Faʻatupuraʻa i te ʻōrure i te hau paʻi i te Atua. Nā mua roa hoʻi ia Mōte, mea ʻia ʻite tātou, ʻo te Atua hoʻi tā rātou e ʻaro atu ra. I te ʻataraʻa ia tātou, e ʻere ʻo Kore noa e te tahi o te mau taʻata i roto i te haʻapoheraʻa, te ʻutuāfare taʻatoʻa. Te auraʻa mai te pāpā rūʻau, haere mai te metua, te vahine, te māmā rūʻau, pauroa e tae noa atu i te mau tamariʻi. Mea haʻapohe pauroa. I roto i te ʻīrava tā tātou e hiʻo ra i ʻō nei, i roto hoʻi i teie manaʻo, te parau ra hoʻi paʻi ē, ʻia parau vau i te hōʻē fenua, te hōʻē pātireia e tahi tumu. ʻIa hoʻi vau i roto i te manaʻo o Ninive. ʻUa hōroʻahia 40 mahana nōna. ʻUa oti te faʻaotiraʻa a te Atua, e haʻamau ʻoia i te nūnaʻa, nō tōna ʻino. Nō te aha, nā te mea, te au ʻore roa. Tē ʻōʻō mai ra te Atua i te fifi, te hara, e vaihia ra, e ravehia ra e te ariʻi, tae noa atu atoʻa i teie nūnaʻa. Terā rā, ʻua tono ra te Atua i tōna taʻata. Tā tātou i ʻite ia Iona. ʻUa faʻaara. I roto i te reira faʻaararaʻa, i te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻia fāriu mai rā taua fenua ra, i parauhia e au ra, i taua parau ʻino ra. Te auraʻa ʻia vaiiho mai, teie reo fenua ʻia hoʻi mai, ʻia tātarahapa, ʻia faʻaruʻe i te ʻino. E te parau ra tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra, e riro atu ia vau i te tātarahapa, i taua ʻino ra i manaʻohia e au i reira. Te ʻino, te parau paʻi nō te haʻapohe, mea fifi atoʻa te reira parau. Te peu e faʻautuʻa te Atua, mea fifi atoʻa te reira parau. Teie rā, nō teie rā nūnaʻa, ʻua hoʻi mai rātou i te Atua, ʻua tātarahapa i mua i te Atua, mai te ariʻi haere roa i te ʻanimara. Te haereraʻa i roto i te rehu e te haʻapaeraʻa i te māʻa. Terā tātou, e ʻua fāriʻi te Atua i te reira tātarahaparaʻa tā rātou e fāriʻi. Nō te mea, ʻua ʻite rātou, e ʻore rātou e haʻapaʻo, e pohe tō muri mai. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa o Nepukaneta, e parau atoʻa teie, nō teie ariʻi, nō te pātireia o Papuronia. Teie nei, ʻua hōroʻa ʻo Taniera te mau haʻapiʻiraʻa mea ʻō mai te Atua, ʻia nehenehe teie ariʻi ʻia tātarahapa. Taime roa tā te Atua i hōroʻa nōna. E tē ʻite ra tātou ē, i te pae hopeʻa, mai tā tātou i tuatāpapa inanahi nei ē, roʻohia ʻoia i te maʻi. Nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻo na, i roto hoʻi i te ʻīrava 28, e ʻua tupu taua parau ra. Tā te merahi faʻaara, i te parau, e hau atu ā, i te taʻoto a Nepukaneta i taʻoto. Nō te mea, ʻaita ʻoia e fāriʻi ē, ʻia hoʻi mai te Atua ʻia tātarahapa, ʻia faʻahaʻehaʻa, e ʻua tupu te reira parau nōna. ʻO tā tātou atoʻa e hiʻo i roto i tōna oraraʻa, tē nā ʻō ra e hitu matahiti te oraraʻa i roto i, mai te ʻanimara ra, parahi i roto i te oraraʻa o te mau ʻanimara. E tē ʻite ra tātou, te ʻoreraʻa paʻi, te hiʻoraʻa paʻi, ʻia faʻaau paʻi tātou i teie mahana. Mai te ʻitoʻa hoʻi ʻia ātea ʻē te oraraʻa i orahia e Nepukaneta i teie mahana, mai te peu ē, e turituri te taʻata i te reo o te Atua. E faʻaroʻo ʻore, e tahi tumu hoʻi te Atua. E aha tōna pae hopeʻa ra? Nō te mea ʻua ʻite tātou, i roto i te parau tā te Atua e hōroʻa mai ra. Mai te peu ē tē parauhia ra te feiā parau-tiʻa o te feiā e faʻaorahia, e tē vai ra hoʻi te feiā e parau-tiʻa ʻore. Te auraʻa, te feiā hoʻi ʻaita i tātarahapa, ʻaita i fāriʻi, ʻaita i piʻiraʻa i te Atua, ʻia hoʻi te Atua. ʻUa ʻite tātou ē, e pohe rātou. E ʻere rā teie pohe e taʻoto, mai te taʻotohia nei te mau taʻata i teie mahana, e pohe, e pohe mure ʻore ra. Te auraʻa, e tahi tumu anaʻe te Atua, ʻaita tō rātou parau e ʻite faʻahouhia. Te auraʻa, ʻaita rātou e ʻite faʻahou ā i te parau nō ananahi, nō te mea, e te reira ʻohipa e tupu ra, te reira ʻohipa i mua nei ia tātou. E tē ʻite ra tātou te faufaʻa paʻi, i roto paʻi i te piʻiraʻa a te Atua, e te faʻaararaʻa a te Atua, ʻia ʻore anaʻe e fāriu mai, ʻia ʻore anaʻe e haʻapaʻo i te piʻiraʻa, e tātarahapa, e pārahi i roto i te haʻehaʻa, terā ia te ʻohipa e tae mai i muri iho, e faʻautuʻa te Atua. E te vāhi rā tā tātou i ʻite ra, hōroʻahia mai ra teie mau ʻīrava, e faʻahiʻoraʻa ia Nepukaneta. Nō te mea, te hiʻoraʻa o Ninive, ʻua fāriʻi rātou, ʻua tātarahapa rātou. E fānaʻo atoʻa te reira, ʻahari paʻi teie ariʻi i peʻe te reira hinaʻaro, i peʻe paʻi te reira mau faʻaararaʻa, ʻaita te utuʻa e manaʻo e te parau ra e tāpū ia iāna e tae mai i niʻa iāna. Nō te mea rā, ʻaita ʻoia e fāriʻi. Noa atu e muri mai, e nānā noa atu ā tōna mata, tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, mea ʻua tae ra i te faʻaotiraʻa a te Atua. Tā ʻoe faʻatereraʻa, tae tō taime, e faʻaea ʻoia. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua manaʻo ʻoia i roto hoʻi i te pene 3 tā tātou i tuatāpapa, terā tāna arataʻiraʻa, terā tōna oraraʻa ʻo ʻoia, e vai ʻoia e a muri noa atu. Te hōhoʻa ia o terā tiʻi, e ʻauro anaʻe. Terā rā, ʻua oti ʻēnā i te rēni-ʻēnā-hia mai e te Atua, i roto i te ʻōrama mātāmua tāna i ʻōrama ʻaita e, ʻua moʻehia iāna, ʻua tātara ra ʻo Taniera i te reira mau hiʻoraʻa iāna, ʻaita rā ʻoia i fāriʻi. Mea mātāmua ia. E tē ʻite ra tātou, ʻua tae mai teie faʻaararaʻa faʻahou tā te Atua iāna, ʻaita atoʻa hoʻi ʻoia i fāriʻi. Terā rā, ʻua tae mai rā te parau nō te faʻautuʻaraʻa iāna. E tē ʻite ra tātou, e te taʻata Teretitiano i teie mahana, i heti ai te taime faʻautuʻaraʻa i teie mahana, mai te peu e tē paraparau ra te ʻāʻau, e hoʻi te Atua, e hoʻi te Atua. I heti ai ananahi, nō te mea ananahi, ʻaita ʻoe i ʻite e ora nei ʻoe. Te vāhi te reira paʻi tāʻu e hiʻo ra i teie mahana, e tā tātou, tō tātou oraraʻa. Mai te peu e tē puta ra, tē paraparau ra te parau nā te Atua, tē paraparau noa ra te Vārua i roto i te ʻāʻau, e taime hoʻi e hoʻi te Atua. ʻEiaha ananahi, ʻaore rā ʻeiaha ʻāraʻu atu. E nehenehe e piti e toru hora, nehenehe e hōʻē ʻohipa tē tupu mai i roto i te oraraʻa. Terā hoʻi taime, ʻa tuʻu te turi i mua i te Atua. ʻAita rā teie ariʻi i tuʻu i tōna turi. ʻOiʻoi, i fāriʻi ʻoiʻoi teie faʻaararaʻa. E ʻoia i ora i roto i terā oraraʻa tā tātou e hiʻo ra ananahi ra, tē parau ra, maʻihia atu ra ʻōna i te tahi maʻi roro. Mea fifi atoʻa. Tō ʻoe taʻata feruriraʻa maitaʻi, pāʻutuʻutu maitaʻi i roto i te faʻatereraʻa, e nō te mea ʻaita e faʻaroʻo i te Atua, tupuhia mai nei te maʻi. ʻO te ʻohipa atoʻa hoʻi e tupu i roto i te oraraʻa o te Teretitiano i ʻore anaʻe e faʻaroʻo i te Atua, e taiva i te Atua, ʻua ʻite hoʻi tātou faʻaroʻo tō tātou ʻī, ʻua roʻohia i te maʻi, ʻua pohe taua taeaʻe. Nō te aha? E ʻere nō te hinaʻaro o te Atua, nō te ātearaʻa o te taʻata i te Atua. Nā te Atua hoʻi e ʻimi, nā te taʻata hoʻi e ʻimi i tōna fifi, nāna hoʻi, tōna pohe, tōna pohe hoʻi i muri mai. i te māmā. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō niʻa iho i te review-raʻa, tē taʻa ra ia tātou ē, te mahana mea rahi atoʻa te feiā ʻo tei roʻohia te maʻi roro, i roto hoʻi rā i te oraraʻa, te haʻapaeraʻa i te Atua i te hiti, e ʻoi tātou ʻia feruri maitaʻi i te ʻohipa tā tātou e rave ra, nō reira, te taeaʻe Teriʻi, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, ʻia ʻite mai ʻoe te taeaʻe Teriʻi, e rave noa vau i te hiʻoraʻa te parau nō te manureva. Te manureva, e rere ʻōna nō te haere te aore, ʻia tae anaʻe hōʻē taime, e ui ana ʻia haʻapō i raro. I roto i tā tātou upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, tē nā ʻō ra paʻi te ʻōmuaraʻa o te upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa pae, mai te teʻoteʻo e tae atu i te māmahu, ʻere? Te haʻehaʻaraʻa. ʻEre, teie nei, te taeaʻe Teriʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahiti ra anaana i tō tātou mata i niʻa i te raʻi. Teie nei, i roto i teie upoʻo parau, nō te aha teie upoʻo parau i tuʻuhia mai nā tātou? Mai te ʻōmuaraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, ʻia pārahi nei te hōʻē ariʻi i niʻa iho i tōna aoraʻi, i niʻa iho i tōna pātireia, e aha te mea tāna e rave pinepine, pinepine ʻōna nā niʻa mai te hiʻo i raro. I roto i te haʻapiʻiraʻa tē hōroʻahia mai nei te hōʻē hiʻoraʻa nā tātou, e te hōʻē tautururaʻa ia tātou i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻeiaha e nānā noa tō tātou mata i raro, ʻia nānā atoʻa rā i niʻa. ʻEre? I roto i te ʻīrava 31 i te puta Taniera, Daniel chapitre 4, verset 31 jusqu'au verset 34, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 30 nā mua. Nō te aha, nō te faʻahiʻoraʻa ia tāua, te taeaʻe Teriʻi, i te faʻahitiraʻa a te ariʻi Nepukaneta, mā te parauraʻa ē, e ʻere ānei ʻo Papuronia rahi teie, ʻere? Teie nei, i roto i terā hiʻoraʻa tā tāua e hiʻo mai ra aʻenei, pinepine ʻoia i te hiʻo mai nā niʻa, e tē piʻihia nei te ariʻi i te poʻipoʻi ʻia nānā atoʻa tōna mata i niʻa. Teie nei tē faʻahiti ra te ʻīrava 31, e ʻaore aʻera i mute roa taua parau i te vaha o te ariʻi ra, ʻua maʻiri mai ra te tahi reo nō te raʻi mai, nā ʻō mai ra, e te ariʻi, e Nepukaneta ē, ʻo ʻoe teie e parauhia nei. Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Teriʻi, e nāhea, e nō te aha te mau ʻohipa atoʻa ʻua taui nō te ariʻi, mai te ʻōmuaraʻa mai ā o teie e parau nei o te faʻahiti. Taeaʻe Teriʻi. E rave noa mai tātou te piti o te ʻōrama, te ʻōrama tei tae mai i te ariʻi ra. Teie nei rātou e taiʻo noa mai tātou te ʻīrava 30 haere mai ai te ʻīrava 32. Teie nei tātou i roto i teie mau manaʻo i hōroʻahia, te māramaramaraʻa o te ariʻi i te parau nā te Atua. Terā, tē vai ra hōʻē vāhi, i roto i teie manaʻo nei, tāpaʻo i muri noa mai te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita, ʻo Papuronia e tāʻu i patu. Terā parauraʻa ʻōna e tāʻu i patu, tupu ihora te parau tā te Atua e faʻaara iāna. Muri mai, e aha paʻi te mea i taui i te ariʻi, i roaʻa ia, ʻua ʻite tātou, ʻua paraparau na tātou i te manaʻo iāna nei, ʻua ʻinohia te upoʻo o te ariʻi. Te taime i faʻaoti e te ariʻi, e nā ʻō e te ariʻi, ʻaita, tāʻu i patu. Tāpaʻo mai nei te fautuaraʻa. Pōirihia te feruriraʻa, ʻinohia te upoʻo. ʻUa maere te mau taʻata o te pātireia o te ariʻi o Papuronia, i teie huru o tei topa tāʻue mai nei ana. Nā ʻō ra e rātou, e aha paʻi te ʻohipa tā rātou e nehenehe e rave nō te ariʻi. E pūai, nō te aha ʻōna i, teie nei roto i, ʻua haʻapoto-noa-hia te manaʻo i te Pīpīria, nā ʻō ra e hitu matahiti tōna faʻaea ra i roto i teie maʻi. Hitu matahiti ia tō teie mau feiā feruri noa ra. E aha paʻi te nāhea. Pae hopeʻa, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 34, I ō mai nei terā metua iāna, nā ʻō atu ra, e au iāʻu i nānā i tō mata i niʻa. I ō ra mai te tōna feruriraʻa, nā te reira mea tūraʻi iāna, i te ʻiteraʻa ē, e au iāʻu i hoʻi i te Atua. E au paʻi iāʻu, nō te aha terā tauiraʻa? Nō te aha e ʻaita i taui nā mua atu ā? Nō te aha paʻi ʻaita ʻōna i rave i te faʻaotiraʻa? E au ānei iāna e ora terā 7 matahiti? ʻAita e nehenehe e tātara te manaʻo o te Atua i roto i terā 7 matahiti. Tāʻu rā i māramarama, faʻatupu na te Atua hōʻē ʻohipa, ʻeiaha noa nō te haʻapiʻi nō te ariʻi, nō te haʻapiʻi atoʻa rā terā mau feiā e pārahi ra e faʻaoti ra iāna. ʻIa taiʻo na mai tātou i muri mai i te ʻīrava 34, tē ʻite nei tātou te mana o te Atua te ʻohiparaʻa, nā roto atu te ariʻi. Faʻateitei tāʻue noa te ariʻi i te Atua. Te hiʻoraʻa tōna mata, hiʻo hoʻi rā mai te hiroʻa. E roa nā te parau ē, teie Atua. E Atua parau mau, parau tiʻa. Pauroa te mau parau atoʻa e matara mai ra tōna vaʻa, e parau tiʻa. Nō te aha te tauiraʻa? Nā hea tupu ai te tauiraʻa, e ʻere noa tō te ariʻi. Iāʻu e tuatāpapa i teie manaʻo, te Atua tei haere roto i tōna ʻāʻau. Nā te mana o te Atua teie tā tātou e parau nei e vārua maitaʻi. I tūraʻi mai i tōna ʻāʻau ʻia parau ē, teie tō Atua, e Atua parau mau. Pauroa te mau parau o tāna e parau, e tiʻa te vairaʻa. Parau na ʻōna e fāriʻi ʻōna iāʻu. E fāriʻi ʻōna. Parau na ʻōna e tātara ʻōna tō te ariʻi. E riro mea hōʻē taʻata hai tā tōna auraʻa, hai tā tōna parau ā. E faʻahoʻi hoʻi rā ʻōna i te mana, ʻo tāna i hōroʻa na, ʻo tāna e pupū na i tōna rima. Nō te mea, tē vai ra hōʻē vāhi i roto i tō tātou feruriraʻa taʻata faʻaroʻo e au ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha nō te mea ʻua roaʻa ia tātou te Atua, nā roto i te paraparau noa. ʻIa huri ia tātou ʻia roaʻa i te Atua i roto i te ʻāʻau. Te reira te mea maitaʻi roa. Te taime mātāmua tūraʻihia ai ʻoe i te fenua nō ʻAratika, pinepine ʻoe i te ani i te Atua, e aha ʻoe e tono mai iāʻu i ʻō nei? E aha te ʻohipa tā ʻoe e hinaʻaro e rave i ʻō nei? Nō te mea, te ʻohipa tā ʻoe i ora i ʻō nei, tā ʻoe i mātau, e haere ʻoe i ʻō, ʻaita e haere. I ʻō mai nei, e au tū roa terā ʻohipa, mea nā ʻohipa nā service communautaire. ʻOhipa tauturu. ʻOhipa tauturu. Te ʻohipa i tāʻu i rave. Mea nā reira te ʻohipa te haereraʻa. Nā ʻō mai rātou, i faʻaroʻo na rātou i te parau nō te Atua. ʻUa paraparauhia, ʻaita hōʻē ʻohipa ʻua ʻere rātou. Terā noa tā rātou parau. Nā hea mātou i te Atua terā e haere mai ra? ʻAita tāʻu pāhonoraʻa. Nā ʻō ra e faʻaitoito te ora. Nā ʻō ra, noa atu te reira te mea e haere mai mau faʻatāfifiraʻa. ʻO te Atua terā e paraparau ra iā ʻoe. E haere mai ʻoe i te parau nō te ariʻi. Haere. Noa atu e tapahoa ʻoe i te tāmataraʻa. Noa atu e fifi ʻoe. Mai tā Taniera i manaʻo turu i teie ariʻi. Mea peu e ʻere teie te faʻaotiraʻa nā te Atua, tē vai ra tā te Atua faʻaotiraʻa. E peʻe, e tīaʻi, e paraparau mai hoʻi te Atua, te taime tāna e faʻatae, e haere mai ʻōna, e haere mai hoʻi ʻōna. Māuruuru nō teie mau manaʻo. Alfredo, ʻua fāriʻi nei te Atua ʻia tupuhia te ariʻi i te hōʻē maʻi taʻa ʻē, e terā rā, ʻua maitaʻi mai tōna maʻi o te roro. E ʻohipa faʻahiahia. I muri mai i terā 7 matahiti e tohuhia e te perofeta, ʻua taui te mau mea atoʻa i te taime ʻa nānā ai te ariʻi i tōna mata i niʻa i te raʻi. Mai tā te ʻīrava 34 e faʻahiti ra, nō te mea terā te tumu o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, e hope aʻera taua mau mahana ra, ʻua nānā atu ra vau ʻo Nepukaneta i taua mata i niʻa i te raʻi ra, e ʻia hiʻo faʻahou mai ra tāʻu hiʻoraʻa taʻata iāʻu ra, haʻamaitaʻi atu ra vau i te teitei ra, e ʻua haʻamaitaʻi au, e ʻua faʻateitei atu ra vau iāna i te tiʻa i te oraraʻa ra, e ʻo te vai ā tōna hau, e te mana, e a muri noa atu, e tōna pātireia e tiʻa ia i te vairaʻa i terā uʻi, e terā uʻi. I roto i te ʻīrava, taeaʻe Alfredo, ʻua hoʻi mai te hiroʻa maitaʻi o te ariʻi. Teie rā, ʻia nehenehe teie huru maitaʻi ʻia ʻitehia i te hōʻē taʻata, taeaʻe Alfredo, e au ia te tahi tauiraʻa ʻia faʻatupu i roto i tōna feruriraʻa, i roto i tōna ʻāʻau mai tā te taʻata riʻi faʻahiti i rauʻa ai. Teie nei rā, teie mahana, mea rahi roa te taʻata e topa atoʻa nei i roto i te fifi mai te ariʻi Nepukaneta. E hiʻo mai tāua te ʻīrava 32, te taeaʻe Fredo. E tē nā ʻō ra te Taniera te pene 4 i te ʻīrava 32, Daniel chapitre 4, verset 32, hein. E ʻua riro ē tō ʻoe ra pātireia, e tiahi atu ra rātou iā ʻoe, ʻeiaha e ʻāmui i te taʻata nei, e riro tō ʻoe pārahiraʻa i roto i te mau puaʻa o te fenua nei, e ʻamu hoʻi ʻoe i te ʻaihere mai te mau puaʻatoro nei, e ʻahitu aʻera ʻo ʻoe matahiti i te nāniʻaraʻa iā ʻoe ra, e ʻia ʻite ʻoe ē, tei te teitei te hau te pātireia o te taʻata nei, e ʻua hōroʻa hoʻi i tōna ra taʻata e hinaʻaro. Teie nei, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i te huru o te ariʻi, nō te mea ʻua mātau ʻoia i te hiʻo noa i raro, hiʻo noa i teie mau feiā riʻiriʻi, teie mau feiā tītī ʻo tei patu i tōna ōraʻi, e mai roto atu teie huru tōna, terā huru teʻoteʻo mai tā te poʻo parau, tā tātou parau, tumu parau, nō te hepetoma i faʻahiti ra ē, e mai te teʻoteʻo, e tae atu i te haʻehaʻaraʻa, e nō te faʻatupuraʻa i te reira, e ʻua ʻohipa te Atua i roto iāna, nā roto ia i teie huru faʻanahoraʻa. Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Fredo, i te poʻipoʻi nei, mea rahi atoʻa paha te taʻata i teie mahana, tē ʻamu nei i te ʻaihere puaʻatoro. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻAita te manaʻo, e parau te manaʻo, e hoʻi mai hoʻi i te parau o te teʻoteʻo. Tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi tā te teʻoteʻo e faʻatupu i roto i te ʻāʻau o te taʻata, terā hoʻi tā ʻoe e faʻaparau ra ē, te manaʻo noa raʻa iāna iho, te hiʻo noa raʻa i niʻa iāna, te auraʻa, ʻo vau. Ia rātou, te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava, e tīʻehihia, e fifi. E nō te mea, i niʻa atu, e vai ra terā manaʻo e ʻere ānei? Tē faʻarahi mai ra i niʻa tā tātou. Alo. E, ʻia ora na tātou i te fare, i teie nei poʻipoʻi. E, ʻia ora na pāpā. I roto i te here o tō tātou Atua ʻo Iehova, e ʻo Ietu Metia. Inanahi ra, nui atu roa ia ʻoutou, ʻua potohia paha te horo. E, i niʻa i te parau e pēnei aʻe, parau faufaʻa rahi roa terā parau. Hinaʻaro te Atua i te faʻaotiraʻa a te ariʻi. Hinaʻaro te Atua e faʻaoti, e aha te pāhonoraʻa a te ariʻi. I niʻa hoʻi i teie mau taʻotoʻotoa, tā tōna tāvini haʻamāramarama iāna, tā Taniera. E aha paʻi te pāhonoraʻa? Pāhonoraʻa a te ariʻi. Te ʻīrava ia 30. Teie te pāhonoraʻa a te ariʻi i te Atua. ʻUa parau ihora taua ariʻi ra, nā ʻō aʻera, e ʻere ānei teie ʻo Papuronia rahi, i patuhia e au nei, ei pārahiraʻa ariʻi nōʻu, ei mana, i te mana o tōʻu ra pūai, ei atura vau o te ariʻi nei. Mea rahi terā pāhonoraʻa tā te ariʻi i te Atua. I te tumu o te Atua i faʻaoti ai, e faʻaoti, e faʻautuʻa i te ariʻi. Terā parau pēnei aʻe, e nehenehe te Atua e ʻore e faʻautuʻa i Nepukaneta, mai te peu ē, e māʻiti ʻo Nepukaneta i te mea tā Taniera e paraparau ra iāna. ʻOia hoʻi te maitaʻi. ʻIa hoʻi ʻōna i roto i te maitaʻi. ʻIa nehenehe tāna faʻatereraʻa ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita rā. Nō reira, ʻua tupu terā teʻoteʻo i roto i te ariʻi. E aha manaʻo tātou ē, ʻaita e tūraʻihia ra nā muri i te ariʻi. Nō vai terā mana e tūraʻi ra nā muri? E parau tātou ʻo Tātane. ʻAita rā ʻo te Atua e faʻaea i te rāveʻa nō te faʻaora i te ariʻi. ʻUa ʻite te Atua e ʻāʻau parau mau tō teie ariʻi. E faʻaroʻo ʻōna i te parau nā te Atua. Teie nei rā, ʻaita rā ʻōna i fāriʻi i tā te Atua faʻanahoraʻa. Teie mea nei te utuʻa ʻua haere i niʻa iāna. E 12 ʻāvaʻe te hōroʻaraʻa i te ariʻi. ʻIa nehenehe te ariʻi e hōroʻa hōʻē pāhono pāpūraʻa i te Atua. Teie nei ʻua ʻite tātou e faʻaotiraʻa a te Atua. E faʻautuʻa ʻōna. Teie parau e pēnei aʻe. ʻOia hoʻi te maitaʻi e te pohe ʻua tuʻuhia i mua i te ariʻi. Te maitaʻi e te ʻino ʻua tuʻuhia i mua i te ariʻi. Te ariʻi teie nā ʻoe e māʻiti. E aha te mea tā ʻoe e māʻiti? Māʻiti ʻoe i te maitaʻi, haʻamaoro i tō ʻoe puʻe mahana. Mai te peu e ʻaita ʻoe e fāriʻi i tāʻu faʻaoraraʻa, e faʻautuʻa vau iā ʻoe. Terā ia tā tātou e ʻite ra ʻua faʻautuʻahia te ariʻi. Nō reira terā parau pēnei aʻe, mea faufaʻa roa terā parau. Nō ʻō mai terā parau i te Atua, e parau ia te ariʻi ē, pēnei aʻe, e taui te Atua, te faʻaotiraʻa. Haere noa tātou ia Nineve. Te taime e tono ai te Atua ia Iona. Ia Iona. E te tātarahapa o tō Nineve. Faʻautuʻa nei te Atua. ʻAita, ʻa haere tō Nineve, ʻaita i tātarahapa, e topa hoʻi te rau tuahine ia rātou. Teie nei rā, ʻua tātarahapa ʻo Nineve. E, ʻua tātarahapa atoʻa te Atua i te ʻino tāna i ʻōpua i niʻa iho i terā haʻamau roa. E, teie nei te Atua maitaʻi e fāriu na tātou i niʻa iho iāna. E ʻore roa terā mau utuʻa e faʻaʻitehia ra e topa. Hōʻē atoʻa tātou teie nā tau hopeʻa. Tē piʻi nei te Atua ia tātou. ʻIa fāriu i niʻa iho iāna. E ʻia faʻatura i tāna mau haʻamoriraʻa. Te reira te manaʻo e maori faʻaroʻo mai. Māuruuru nō te manaʻo o te pāpā, ʻaita e fāriu mai, e ʻamu ia tātou te hera tuʻatoro. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, e te parau ra i ʻāraʻu, tā te teʻoteʻo paʻi e faʻatupu i roto i te ʻāʻau o te taʻata o tā tātou i ʻite ra i te poʻipoʻi te ariʻi. E te taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te ʻīrava i taiʻohia mai ra e 22, e 32, tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro ʻē tō ʻoe pātireia, e tiʻahia ʻē atu ia rātou iā ʻoe. Te auraʻa, i roto i te ʻōrama tā tātou i ʻite i roto i te pene 2, ʻua pāpū maitaʻi te reira parau tā Taniera e parau ra, e tae te hōʻē taime, e mau tāna faʻatereraʻa. I nei, e te taʻa ra ia tātou. E, faʻarahi mai ra niniu a tā tātou. Alo. ʻIa ora na Claude, ʻia ora na Alfredo, tae noa atu ia Teri. E, parau paʻi tātou i ha tātou e maere, ʻua tupu te mau mea taui i roto i teie oraraʻa o teie ariʻi. E parau paʻi tātou e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia mai iāna, ʻia hoʻi mai tōna hīroʻa, ʻia māramarama tōna hīroʻa i roto iāna. Terā rā, ʻua ʻite ʻōna e tē vai ra tō te Atua aroha rahi i teie ariʻi. Bon. Noa atu paʻi te mau faʻautuʻaraʻa i topa i niʻa iho i teie ariʻi, ʻua ʻite ʻoia i tōna hape rahi. Terā nei Claude. ʻUa riro mai ʻoia i taʻata ʻāpī i te reira taime, i te reira taime nā reira tātou parau ʻanaʻana ai tōna mata i te raʻi, ʻua ʻite ʻōna i te Atua mau, te Atua parau mau, tei niʻa i te raʻi. ʻUa hoʻi mai nei hoʻi tōna hīroʻa, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho i mua i te Atua ora. ʻAita atu e Atua parau mau i niʻa i te raʻi teitei tāna e ora ra. ʻUa taui te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa o teie ariʻi, ʻanaʻana ai tōna mata i niʻa i te raʻi. Parau paʻi tātou e Claude ē. Nā te parau nā te Atua noa tātou e faʻaitoito ia tātou. Te parau ra Iakobo te pene 4 ʻīrava 8. E haʻafātata atu i te Atua, e nāna e haʻafātata mai ia ʻoutou. E horoi na i tō ʻoutou rima, e te feiā rave hara ra. Tāmā na i tō ʻoutou ʻāʻau, e te feiā ʻāʻau piti na. Terā tā te Atua e parau. Et en plus, noa atu hoʻi tō tātou oraraʻa tē rahi noa atu ra te ʻino, e feruri noa ai taʻata te taʻata e ʻia, e aha rā te mea tāʻu e hinaʻaro e rave. Nā te parau nā te Atua noa hoʻi e pāhono te Isaia, te pene 1 ʻīrava 16, ʻīrava 18. Te parau ra te Atua ia Isaia, e horoi ia ʻoutou, ʻia mā ʻoutou, e faʻataʻa ʻē ʻoutou i te ʻino tā ʻoutou e rave ra, i mua i tōʻu nei mata, ʻati rā na i te rave i te ʻino. Tē parau mai te reira te ʻīrava 18, ʻīrava mau roa ia tātou terā ʻīrava, e tē nā na e faʻatiʻatiʻa na tātou i te parau tē nā reira mai ra Iehova. ʻIa ʻuteʻute roa tā ʻoutou mau hara ra, e riro ia mai te hiona. E ʻia ʻauraʻaura noa atu mai te faʻaʻiʻo ra, e riro ia mai te vavairaʻa i te teatea. Nā nei Claude, mea faʻahiahia roa te parau nā te Atua, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou. Terā nō tōʻu manaʻo iti, ʻo manaʻo turu noa ia ʻoutou i te ʻāpī. Māuruuru Claude, fāriʻi mai. Māuruuru, Alfredo. Hope mai te manaʻo. Nō te mea tē parau ra ʻoe te māʻa, te ʻAiseria. Nō te mea, e hitu matahiti i te oraraʻa o Nepukaneta, terā tāna māʻa. ʻAita ʻo Nepukaneta i pohe. Roto i tōna tiʻaraʻa ariʻi, e aha te māʻa tāna e ʻamu? Mau māʻa viʻiviʻi anaʻe. I teie taime, e nehenehe e parau ē nā roto i terā mau māʻa ʻAiseria, tā te puaʻatoro i hōroʻa mai nei i tōna hīroʻa, terā feruriraʻa e ʻitehia vau i teie nei. Nō te mea, e hōroʻa mai te ʻAiseria i te maitaʻi i te tino. ʻAita e te reira mau māʻa tāna e ʻamu ra i te mātāmua, nō te mea, te ʻAiseria, ʻua hōroʻa-atoʻa-hia te reira faʻanahoraʻa ia Atamu ʻia ʻamu i roto i te poieteraʻa. Te māʻa tupu, te mau māʻa o te rāʻau e te māʻa tupu. ʻUa parau te Atua iāna ʻia faʻaʻapu, e ʻere, e aha, e tē vai ra hoʻi terā mau māʻa. E māʻa, mea ʻAiseria e ʻamuhia te taʻata i terā ra tau. I terā e hitu mahana, ʻua ʻamu ʻōna i te mea, nō te maitaʻi tōna tino. I roto i te ʻīrava 14, e aha paʻi tā te reira haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra ia tātou? Mea faufaʻa hoʻi te māʻa tupu ʻia ʻamu. Mai tā te ʻanimara e ʻamu ra. Nō te mea e hōroʻa mai te tahi feruriraʻa maitaʻi i roto i te roro. Nō te mea e tuʻu noa tātou i te māʻa viʻiviʻi tā tātou ʻamu nei. E fia mau maororaʻa teie mau hūhā moa e vai nei i roto i tā tātou mau ʻāfata, e haere tātou, e fia mau maororaʻa, ʻāfata toʻetoʻe. E fia maororaʻa, e viʻiviʻi tō roto. ʻĀreʻa nā te ʻAiseria e māʻa te reira ē, nā te Atua te reira i poiete. Mea nā ʻoe rā e tanu. Pēnei e tāna ʻAiseria i terā ra tau, ʻaita i te viʻiviʻiraʻa mai teie mahana e rave rahi ra mau rāʻau, nō te pīpīraʻa, nō te faʻatupu. Mea maitaʻi te mau mea māʻa i terā ra tau. Tē taʻa nei tātou e hitu matahiti, hoʻi mai nei terā hīroʻa. ʻUa hope terā e hitu matahiti, i tōna ʻōraʻa e tē vai ra hōʻē Atua ē, i niʻa hoʻi ia, ʻua tano terā mau parau tā Taniera i haʻapiʻi. I roto i tōna nānāraʻa i te Atua, hoʻi i te Atua. Ei, nō reira te reira haʻapiʻi, te haʻapiʻiraʻa e faʻahiʻo mai ra ia tātou te maitaʻi, noa atu ē e māʻa nā te puaʻatoro, e māʻa rā, e hōroʻa mai i te tahi. Nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te parau ra hoʻi, i roto i tā tātou hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita paʻi tōna roroʻa, hōroʻa faʻahou mai nei te Atua i te tahi maitaʻi nō niʻa hoʻi i tōna roro. I roto i terā, noa atu ʻua tupu i te maʻi, tēnā rā. E ʻua riro i roto i terā maʻiraʻahia ʻōna, ʻua riro rā teie mau māʻa tā te ʻanimara tāna e ʻamu ra, hōroʻa faʻahou mai ra i te tahi hīroʻa ʻāpī i roto i te feruriraʻa. Nō reira, i hiʻoraʻa ra vau e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa te haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou i teie mahana. E tihia tātou i te vairaʻa. Nō te mea, mea rahi tō tātou e mau taʻata Teretetiano e tupuhia nei te maʻi. Maʻi māriri. Maʻi māri mahuru, te maʻi roro, e aha, nō te rahi te mau māʻa e tano ʻore. E tano hoʻi terā haʻapiʻiraʻa e ʻamu i tā Nepukaneta i roto i te māʻa te puaʻatoro. Pārahi mai ra niniu tā rāua. Alo. ʻAe, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa paʻi te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e hitu matahiti. ʻA hoʻihia i roto i te mau nana puaʻatoro. Mea rahi terā faʻautuʻaraʻa tā te Atua. Pāpā, nehenehe ānei ʻoe e faʻaātea i tā ʻoe rātio? Mai terā? E maʻo Haiti ā. Mai terā? Ā, te reira. ʻAita, manaʻo teie nōʻu. E nā ʻō paha te ʻanimara ia Nepukaneta teie ariʻi ē, e hoa, e ʻere paha nā ʻoe, nō ʻoe teie vāhi. Nāʻu hoʻi teie māʻa, e ʻaihere. E riro paha Nepukaneta i te paraparau e te mau parau ʻanimara. Haʻamanaʻo atu ra ia ʻAparaama. Terā haereraʻa ʻōna nā niʻa i tōna ʻāteni. Te ʻātani paraparau ʻore mai te taʻata. Teie nei tāʻiri noa, tāʻiri noa, fāraʻa mai te ʻātani. Paraparau mai nei te ʻātani. Nā ʻō, e aha, ʻaita ʻoe i ʻite tā tātou moe i tāua? ʻAita paʻi ʻō nā hōʻē ʻanimara. E paraparau mai tā te taʻata. ʻAita e ʻore, ʻua paraparau atoʻa te mau ʻanimara atoʻa ia Nepukaneta. E parau paha ʻo Nepukaneta ē, ʻua tano hoʻi ʻoutou. Nā ʻoutou hoʻi teie māʻa, e ʻere nāʻu teie māʻa. Teie nei te faʻaferuriraʻa ia Nepukaneta terā 7 matahiti. I terā teʻoteʻo rahi tōna e au i tuʻu i raro. E au ʻōna e tuʻu terā teʻoteʻo ra i raro. Te hoperaʻa terā 7 matahiti. ʻŌteo mai nei i roto i te vārua e te manaʻo o Nepukaneta. ʻA faʻateitei au i te Atua. ʻAita ʻōna e parau faʻahou ē, nā tōʻu mana e tōʻu pūai. E ʻua ia turatura ʻo i faʻaturahia ʻōna. Teie nei ʻua taui ʻōna. E ʻua hoʻi faʻaturahia te ariʻi teitei o te ariʻi teitei. Te reira noa te tahi manaʻo e māuruuru. Māuruuru te manaʻo te pāpā, ā? E, te taʻa ra e tāua, e, taeaʻe Fredo, ʻo te tahi manaʻo, haere tāua i niʻa i te riʻi, ā? Nō reira, te taeaʻe Teriʻi. I niʻa iho paʻi te oraraʻa e te utuʻa o te tae mai i niʻa iho i te ariʻi Nepukaneta, e au ia te tahi e 7 matahiti. E 7 matahiti nō te aha? E ʻere ānei nō te faʻahaʻamāraʻa i te ariʻi, ʻo tei pārahi noa ana i niʻa iho i tōna ōraʻi, nānā noa mai i tōna mata mei niʻa mai, e te tāparu nei te perofeta Taniera iāna, ʻa taui paha, ia ʻoe e hiʻo noa i raro, e nā, e hiʻo atoʻa i niʻa. ʻEre? Teie nei, i roto i te ʻīrava 33 o teie pene 4, Daniel chapitre 4, verset 33, ʻo te faʻaʻite ra te tupuraʻa o te parau o tā te Atua i faʻahiti. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 33 ē, tupu atu ra taua parau ra ia Nepukaneta i taua hora ra, tiahi-ʻē-hia ʻoia i te ʻāmuiraʻa i te taʻata nei, e ʻua ʻamu i te ʻaihere mai te puaʻatoro ra, e ʻua rari tōna iho tino i te hou o te raʻi, e tupu atu ra te huruhuru mai tō te ʻaeto ra, e tōna māʻiʻu mai te manu ra. E ʻere te hiʻoraʻa nehenehe, ā? ʻUa ʻāfaʻi-roa-hia te ariʻi i raro roa, i te vāhi e pārahurahu ai ʻoia. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Teriʻi, i niʻa iho paʻi teie hiʻoraʻa o te hōroʻahia mai nā tātou i teie mahana nei? ʻAita ānei te reira e haʻaferuri atoʻa ra ia tātou, te taʻata e faʻaroʻo mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi? ʻOia, ʻoia. Haʻamāuruuru rā i te Atua nō teie huru paʻi raveraʻa tāna. ʻIa te taʻata, teie taʻata ʻo tei riro e ariʻi faʻatere. Parau mau, ʻua faʻariro-roa-hia ʻōna mai te hōʻē, ʻeiaha taʻata faʻahou, faʻariro-roa-hia ʻōna mai te ʻanimara ra te huru. Teie nei te uiraʻa, ʻaita ānei tātou i nā reira atoʻa-hia ra e te Atua? ʻAita ānei te Atua e hinaʻaro e riro atoʻa tō tātou oraraʻa mai te reira, ʻaita rā tātou e haʻapaʻo ra? Mai te peu ʻua riro te ʻāʻamu nō Nepukaneta i teie mahana, e hiʻoraʻa nā te mau taʻata faʻaroʻo, nō te mea teie parau nō te taʻata faʻaroʻo, e ʻere nō te mau huru taʻata atoʻa. Nō te taʻata faʻaroʻo. Te tumu o Nepukaneta, i māʻiti ai ʻo Taniera, ei tāvana i roto i tāna faʻatereraʻa, e ʻere mea māʻiti-noa-hia mai terā. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu. ʻUa ʻite atoʻa tātou e aha te māramarama e vai ra i roto ia Taniera. E i roto i tō Taniera ʻatiraʻa i te ariʻi, faʻatōroʻahia ʻoia i te ariʻi, i te vāhi tiʻaraʻa teitei roa o tōna ra pātireia. Nō terā oraraʻa e vai ra, pane ē, ʻua pāpū vau. ʻUa haʻapiʻi noa ana Taniera nā roto i tōna oraraʻa, i te haʻapiʻiraʻa i te hōhoʻa o te Atua. E nō te aha te Atua e tuʻu ai te ariʻi nei i roto i te huru faʻahaʻehaʻaraʻa iāna e haere roa i raro roa, nō te mea ʻua ʻite te Atua e taui ʻōna. Mai te peu e haere tātou hiʻo, nā ʻō hoʻi tātou ʻoti. Mā, parau paʻi tātou ʻoti, ʻoti tōna parau, il est foutu. Nā tātou ia hiʻo, ha? Hiʻoraʻa taʻata paʻi. Hiʻoraʻa taʻata. Tāmata na tātou ia tātou iho. Te tahi mau taime, ʻaita tātou te tahi mau taime i ū nei te fifi mai terā, faʻahaʻehaʻa roa tātou i te Atua. E aha tō tātou manaʻo? ʻAita tātou e haʻaparuparu nei. Terā taime haʻaparuparu ra tātou, haʻamanaʻo tātou i te Atua, ʻaore haʻamanaʻo noa tātou ʻia ora tātou i tō tātou maʻi. ʻAita e haʻavare i roto. Mai te matahiti 2014, 15, 16, pinepine noa e fare mai. Haere mātou e faʻaoti pure ra. Tau hepetoma i muri mai, faʻaʻitehia mai te parau ʻāpī, ʻua pohe. Tā te purehia. Roto terā roaraʻa e toru matahiti, ʻai. ʻOre roa atu ʻana nā te hoʻi i fare maʻi nō te pure. Nō te mea faʻaroʻo noa ai, te pae taʻata tāʻu e haere iho ra i pure. Pohe. E aha paʻi te mea ture iā ʻoe e haere nā te haere i fare maʻi? ʻAita paʻi te Atua i ʻite mai ra te parau, i muri iho tōʻu haʻamanaʻoraʻa. Nā ʻō mai nei te hōʻē taeaʻe iāʻu ē, ʻae, tōʻu taeaʻe. ʻUa tāniuniu mau te poʻipoʻi ra, e au ia tātou haere pure hōʻē taʻata. Ei, e ʻere nā tātou ānei hiʻo terā taʻata. Tē vai ra hoʻi i te hānere fārerei taʻata. E pure rā tāʻu te poʻipoʻi, mea ananahi poʻipoʻi. Faʻataʻa, nāhea. Nā ʻō mai nei terā taʻata e hinaʻaro hoʻi ʻōna e hōhou te haere. ʻAita, e aha te pāhonoraʻa. Nā ʻō atu niuniu o terā taʻata, nā ʻō atu nehenehe ānei e faʻaoti te pure ra, e haere atu. Haere atu hoʻi ʻo terā taime faʻaoti pure ra. ʻUa pohe te taʻata, muri noa mai te pure ra, ʻua pohe te taʻata. ʻIa ʻō mai nei tā manaʻo ē, tiʻa te hinaʻaro o te Atua. Nā ʻō noa, e pure na e parau hoʻi ʻoe te Atua ʻia tiʻa te hinaʻaro, e aha te mea maitaʻi ia. Nā ʻō ra ʻoe, ʻeiaha teie vāhi. I roto i te huru o te faʻahaʻehaʻaraʻa te Atua i te taʻata, e au hiʻo e aha te haʻapiʻiraʻa e haʻamatara mai ra nā roto i te ʻohipa e tupu nei. ʻIa ʻite na, e reira te mata i nehenehe e nānā i niʻa. E paʻi te mata e maraʻa i niʻa, ʻia nā ʻō ai te Atua. Māuruuru tō ʻoe hoʻiraʻa mai iāʻu i teie vāhi. Haʻehaʻa roa. E reira tōʻu ʻiteraʻa ē, ʻo ʻoe te haere mai nei, e ʻere paʻi te mau taʻata atoʻa te parau mai nei, ʻo ʻoe te haere mai nei e parau. I tupu ai te tauiraʻa, e ʻere mea tupu noa mai terā. ʻUa ʻite mai te Atua e aha te taime, e nō te aha ʻōna faʻatupu ai terā taime, e nō vai ʻoia i faʻatupu ai. Nō te reira te ariʻi i faʻateitei ai te Atua. E ʻere ʻōna mea faʻateitei noa mai terā, ʻaita ʻōna i ʻite e aha te ʻohipa tāna i ora mai. ʻUa ʻite mai terā ariʻi, i te tumu te reira i tūraʻi, terā mana tō te tūraʻi iāna. ʻA hiʻo nei i niʻa. Nō ʻō mai tō ʻoe mana. Nānā anaʻe tō ʻoe mata i niʻa, ʻia ʻoe ʻite, e faʻateitei ʻoe, e faʻateitei. Mai te aha ai tā Tāvita e parau ra. Mea rahi te taime Tāvita e faʻateitei ai te Atua. I tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻua manaʻo na, ʻo terā te manaʻo, e matara mai ra i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata e haʻateitei i te Atua. ʻEiaha e hiʻo nei i te fifi. ʻEiaha e hiʻo nei i te mau fifi, haʻatāfifi nei. E hiʻo ra ē, ʻua nehenehe ānei ʻo te fāriʻi te mau ʻati. Māuruuru, te iho i teie manaʻo nei, ā? E rave mai tātou i te tahi ʻīrava, te taeaʻe Alfredo, te Tenete pene 13, ʻīrava 10, Genèse chapitre 13, verset 10. Nō te mea, tē nā hiri ra teie manaʻo ʻeiaha e māere e tupu te mau tauiraʻa rahi, ʻia nānā tō tātou mata i niʻa i te raʻi. E ʻia hiʻo mai te hiʻoraʻa o te ariʻi, faʻaʻite i te ariʻi e ʻua māramarama ʻoia i te haʻapiʻiraʻa. E ʻua riro atoʻa te ʻīrava i tauturu ra ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tāpeʻa mai te haʻapiʻiraʻa. Alors, Genèse chapitre 3, verset 10, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻua nānā aʻera Rota i tōna mata i niʻa, ʻite atu ra i te vāhi pāpū atoʻa i Iorodana ra, e tae atu ai i Toara, e ʻaore hoʻi i Totoma e Tomora, i pohe ia Iehova i reira, e vāhi maitaʻi e te pape, e ʻati noa mai te ʻō a Iehova ra, e mai te fenua ra ʻo ʻAifiti. E taʻa ra ia tāua te taeaʻe Alfredo ē, rave rahi mau hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri maitaʻi, ʻia māramarama tātou. ʻOia, i roto paʻi i te ʻīrava 34 tā tātou i hiʻo ra i roto i te Taniera, mea nānā atu paʻi ʻo Nepukaneta i niʻa i te raʻi. Te auraʻa, i muri noa mai terā e 7 matahiti, tē hōroʻa ra ʻoia i te tanoraʻa mau hoʻi te parau tā Taniera i hōroʻa mai, i haʻapiʻi mai iāna. E vai ra hōʻē Atua i niʻa aʻe. I niʻa aʻe iāna, i niʻa aʻe i tōna tiʻaraʻa ariʻi, i ariʻi na ʻoia, ʻaita rā ʻoia i faʻaroʻo. I roto i te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i roto i te parau nō Rota. Mea taʻa ʻē paʻi teie hiʻoraʻa tāna. Hiʻo aʻera ʻōna i niʻa, e ʻere paʻi i niʻa aʻe i te raʻi. I niʻa aʻera i te fenua. Mai te huru tāna hiʻoraʻa, haʻamauhia i niʻa i te fenua nei. E hiʻo atu ra ʻōna ia Tomora, Totoma, te vāhi pāpū te reira. Tē taʻa ra ia tātou te parau nō te hiʻoraʻa, nō te parau ra e nānā tō tātou mata. Parau mau, i te parau ra Ietu i roto i te tahi taime, nānā tō ʻoutou mata i niʻa. ʻIa rā i niʻa, i niʻa, i niʻa i te mau mea o te fenua nei. I niʻa ra. Te auraʻa, i niʻa atu i te mouʻa tā tātou i ʻite ra. Mai tā Tāvita e parau ra i roto i te Taramo 121. Hiʻo aʻera vau i te mouʻa ivi. Manaʻo atu ra vau e roaʻa iāʻu te tauturu. Terā rā, ʻua hiʻo atu ra ʻoia i niʻa aʻe i te Atua iho, ʻo tē hāmani i te ʻāivi. I reira ʻōna i te parauraʻa i te Atua ra ʻo tē hāmani i te raʻi e te fenua. Te auraʻa, ʻua faʻahoʻi Tāvita i te Atua i niʻa aʻe, tē hāmani i te ʻāivi tāna e mātaʻitaʻi nei i roto i tāna e mātau, tōna oraraʻa i roto i te mētēpara e tīaʻi noa ra ʻoia i te māmoe. Teie hiʻoraʻa ra tā Rota, mea hiʻo noa mai paʻi i raro nei. Nānā aʻera tōna mata i raro nei. Tē taʻa ra ia tātou, e te reira hiʻoraʻa, e manaʻo au e, ʻeiaha te reira hiʻoraʻa ʻia haʻamauhia i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mea hiʻo noa paʻi tātou i raro nei, ʻaita hoʻi ʻia ātea aʻe i terā hiʻoraʻa tā Nepukaneta iāna iho i tōna pātireia. E hiʻo ra tātou i terā hiʻoraʻa tā Nepukaneta e parau ra e tā Taniera e pāpaʻi ihora nō tātou, terā 34, i niʻa aʻe i te raʻi. Te auraʻa, te Atua o te raʻi, te ariʻi teitei ra, e vai ra i niʻa i te raʻi. Tē terā hiʻoraʻa, nō te mea te parau. ʻUa riro teie mau hiʻoraʻa o tē hōroʻahia mai ia tātou, nō te haʻaferuriraʻa ia tātou. E tei hea tō tātou mata. ʻOia. ʻEre? I niʻa noa ānei i te fenua, i raro noa ānei, ʻaore rā i niʻa. ʻEre, nō te mea ʻia hiʻo anaʻehia te rahiraʻa o te taʻata, e tei raro noa tō rātou mata. Nō reira ia te Taramo 123 i te ʻīrava 1, ʻere? I faʻahiti ai i te parau nō te nānāraʻa i tō rātou mata i niʻa. ʻEre? Teie nei, te tahi ia hiʻoraʻa o tē hōroʻahia mai ia tātou, i roto i te Tenete te pene 18 i te ʻīrava 2, te taeaʻe Teriʻi, tē nā ʻō ra ē, ʻua nānā aʻera hoʻi tōna mata i niʻa, hiʻo atu ra e inaha, e puʻe taʻata toʻotoru, tē tiʻa noa mai ra i mua iāna, e ʻite aʻera ʻoia, horo atu ra ʻoia ia rātou ra, mai te ʻūputa fare maʻi ra, ʻua piʻo ihora ʻoia i raro i te repo. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe o tē matara mai, mai roto mai, nō te mea, ʻua tono mai te Atua, ʻo te Atua iho tei haere mai i mua ia Aperahama. ʻO Ietu iho tei haere mai i mua ia Aperahama, nō te tiʻa mai, tōna ʻiteraʻa, e nānā atu ra tōna mata i niʻa, ʻere, nō te mea, e mau taʻata teie, mau rātere teie, e fā mai mua iāna, taeaʻe Teriʻi. E hōʻē ā te parau nō Nepukaneta, ʻua ʻite tō Nepukaneta e piti taʻata. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna. Nā te reira mea faʻaʻite iāna e te Atua tei haere mai ra. Hōʻē ā parau nō te toru taʻata mea fārerei ia Aperahama. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Aperahama ē, te Atua tei haere mai nei. E nō terā paʻi pure tuʻutuʻu ʻore tā Aperahama. Manaʻo nā ʻo hōʻē atoʻa te manaʻo i niʻa i roto i te ariʻi Nepukaneta. ʻAita ʻua ʻite, ʻua ʻite ra tātou i te pure ia Nepukaneta, faʻateitei ra ʻōna te Atua. Faʻateitei ʻōna te Atua, e oti, e hoʻi mai hoʻi i tōna manaʻo taʻata. Teie faʻahiroʻaraʻa mai te Atua iāna, nō te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua iāna, iāna iho, i te ariʻi. Nō te mea ʻua faʻaʻite paʻi ʻo Taniera i te ariʻi, te taime paʻi tāpūhia ai te rāʻau. Nā te hōʻē taʻata i parau mai. Eru. E te reira mea, i te haʻapiʻiraʻa i tīmauhia ia Nepukaneta. ʻUa mau te reira mea i te papa tōna ʻāʻau. E nā te reira mea faʻahoʻi mai tōna tiʻaturiraʻa. I parau ai ʻōna e haʻateitei ʻōna i te Atua. ʻEita ʻōna e nehenehe e faʻateitei nō te Atua, mea peu ā ʻaita ʻōna i ʻite mai e aha te ʻohipa tā te Atua e rave ra. Te taime noa e nehenehe te Atua e tātara tōna mata, e ʻite, ʻeita te mau taʻata atoʻa e ʻite, ʻōna anaʻe tē ʻite ra, e aha te ʻohipa e tupu ra i roto i tōna oraraʻa. I faʻateitei. Te hoʻiraʻa mai tōna hiroʻa. Tē ʻite nei tātou ē, pauroa te mau faʻatere hau atoʻa tāna i mātau noa nei rave i te ʻohipa. Pauroa rātou i te mea ra, ʻoaʻoa roa rātou, faʻateitei ʻāua rātou te ariʻi. Nā vai faʻateitei te ariʻi? Nā te mau taʻata, nā te mana o te Atua i pārahi ra i roto i te mau taʻata ē, i parau ē, ā, māuruuru. ʻIa tātou i te ariʻi faʻateitei ra ʻōna. Pure tāna pure hopeʻa. Te pureraʻa, te pure, parau o te pure pororaʻa ʻevaneria rahi teie nā te ariʻi i terā taime. Nō te mea ʻua tae roa i mua i te faʻatereraʻa, parau e tātou faʻatereraʻa hau fenua Papuronia. Parau ra te ariʻi ē, e Atua parau-tiʻa, ʻaita e Atua mai ana ra, ʻo ʻōna ʻaita e nehenehe e haʻamorihia, ʻaita e Atua ʻē atu. Terā manaʻo nā mua atu, ʻua morohi. Teie te mea, tē parau ra ʻōna ē, terā, teie tōʻu Atua. Nō te reira, ʻo haʻapeu te Atua. Māuruuru, te taeaʻe Terry. E Fredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē hōroʻa mai nei ʻo Timoteo 1 pene 2 ʻīrava 4, Timothée chapitre 2, verset 4, teie manaʻo ʻo tē faʻahitihia ē, ʻo tē hinaʻaro i te taʻata atoʻa ʻia ora, e ʻia noaʻa i te parau mau. E aha te mea e roaʻa mai mai roto mai i teie pūʻohuraʻa manaʻo, ʻoia hoʻi ʻia riro teie ʻāʻamu e hiʻoraʻa pūai nō te parau mau? Teie nei te uiraʻa, te taeaʻe Fredo. Mea nāhea tō te Atua haʻapiʻiraʻa ia tātou i te faʻahaʻehaʻaraʻa? E aha tā tātou i māramarama i taua raveraʻa? Te manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou i te tahi taime, ʻaita tātou te taʻata nei e māramarama mea nāhea te Atua i te rave. Pēnei aʻe, nā roto ā paha i te tahi o te mau fifi e tae mai i roto i te oraraʻa. I reira tātou e ʻaraʻara ai, teie mau ʻohipa e ʻere, e aha, nāʻu hoʻi i ʻimi, i tae mai ai, i paraparau mai ai te Atua iāʻu nā roto i teie mau fifi i tae mai nei i niʻa iāʻu. E ʻo te ʻore i ravehia e faʻaroʻohia nā mua atu, mea ʻia riro rā te reira mau fifi, ʻeiaha paʻi ʻia riro ei paruparu. I roto i te oraraʻa o teie ariʻi, noa atu i terā e toru, e hitu matahiti, ʻaita te reira e riro ei paruparu nōna te oraraʻa i roto i te ʻanimara. ʻUa hoʻi faʻahou mai rā te hiroʻa, e ʻua itoito. E tē ʻite ra tātou i roto i te fifi, e itoito e roaʻa faʻahou mai te pūai i roto i te faʻaroʻo. ʻOia, nō te mea ʻo tā tātou atoʻa e ʻite ra, nō te mea i roto i te haʻapiʻiraʻa, hoʻi faʻahou mai terā hiroʻa i roto iāna, te auraʻa, i te hoʻi faʻapāpū faʻahou ra, e tē vai ra hōʻē Atua i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa e fārereihia ra e te taʻata. ʻO te mea atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra i roto i te huru o teie ariʻi. Roto i terā e hitu matahiti ʻua riro ei haʻapiʻiraʻa iāna, haʻapaʻariraʻa iāna, te haʻaferuriraʻa, tā te teʻoteʻo e arataʻi iāna, terā te hōhoʻa. Terā rā, ʻahari i peʻe i roto i te hinaʻaro o te Atua, ʻaita te reira fifi e tae mai. Teie rā, teie mahana, e te rave rahi mau feiā faʻaroʻo e fifi nei i roto i te reira. Terā rā, e nehenehe paʻi nā roto i te reira mau fifi, haʻapūai faʻahou atu ā te parau nō te faʻaroʻo. ʻĀmene. E tiʻaturi i te Atua. Nō reira, te mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, haʻamaitaʻi mai tātou i tō tātou Atua, nō te mau parau faʻahiahia roa, e ananahi tātou fārerei faʻahou ai nō te pūʻohuraʻa o te haʻapiʻiraʻa, te haʻehaʻa e te ʻāʻau mehara. Nō reira, nā te taeaʻe Fredo e faʻaoti mai i tō tātou pure i teie poʻipoʻi. E pure tātou i te Atua, te Atua mana hope, māuruuru nō teie parau, nō mātou i teie poʻipoʻi, e te hiroʻa o tei hoʻi faʻahou mai, i roto i te parau o teie ariʻi, māuruuru nō te mea e ʻōpuaraʻa nā ʻoe, nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai i te hiroʻa i roto i te maitaʻi, e te tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe. Nā reira ʻoe i roto iā mātou, tā ʻoe mau tamariʻi i roto i te anotau hopeʻa. ʻIa ʻite mātou te ʻino o te hara, e ʻia hoʻi mātou iā ʻoe, ʻia fāriʻi mai ʻoe iā mātou. mātou nei ʻo tē hinaʻaro e pārahi pihaʻi iho iā ʻoe, ʻia tae i te mahana e hoʻi mai ai tā ʻoe tamaiti. I roto iāna e vaiiho ai mātou i teie pure. Māuruuru, e māuruuru roa. ʻĀmene.